Mave. Lavadoras con tecnología AquaSaver Green. En Mave nos preocupamos por facilitar tus tareas diarias. Por eso desarrollamos tecnología práctica para tu hogar. Nuestras lavadoras, además de dejar tu ropa impecable, también ahorran más agua. Esto gracias a los ciclos de lavado que determinan la cantidad de agua, tiempo y temperatura exacta para dejar tu ropa tan limpia como a ti te gusta. Además, el infusor Aqua Energy reduce el enredo de las prendas y mueve cargas de ropa extra grandes, lavándolas a profundidad. Todo esto da como resultado una lavadora capaz de ahorrar hasta un 76% de agua por lavada, ya que usa solo el agua necesaria. Así, cuidas el medio ambiente mientras cuidamos tus prendas. Mave. Cuando tu hogar funciona, todo funciona.